Tuir informasaun katak negosiantes obdalan iha Aimutin sei muda husi fatin ne'e. Tanba ne'e negosiante sira husu karik muda sai tenke kria fatin seguru ba sira atu hala'o negósiu. Binókulu ohin loron lori ita bá haree besik liután preokupasaun negosiante obralan Aimutin. Tuir informasaun katak Estadu sei haruka sira sai husi bairru Aimutin. Negosiante sira prontu atu muda sai husi bairru Aimutin ba fatin seluk. Maibé importante mak tenke trata sira iha fatin ne'ebé seguru, sira bele buka moris ho di'ak. Negosiante Veronica de Araújo dehan, se Estadu kria ona fatin, sira prontu atu muda husi bairru Aimutin. Estadu hanesan arranja ona fatin, ne'e ami povu sira bele siap atu muda ba iha ne'ebá. Kestaun hanesan mós hato'o husi Maria Maia katak, nia prontu muda husi bairru Aimutin, maske seidauk hatene loloos fatin ne'ebé mak sira atu muda ba. Muda duni ami fatin laiha, hatene sá ne'e atu bá loos ida-ne'e. Prontu, ami prontu atu muda duni, maibé fatin ne'e, fatin mak haraska uitoan. Ne'e ami-nia roupa sira atu tau iha ne'ebé. Fatin laiha, agora be ami atu bá ne'ebá Tasi Tolu mós fatin laiha. Atu bá de'it mak be Manleu mós fatin laiha. Ne'e ami atu bá loos ida-ne'e. Ita hein, wainhira Estadu haruka negosiante obralan Aimutin sai husi bairru ne'e, mak tenke trata sira ho dignu no kria mós fatin ne'ebé di'ak. Negosiante sira prontu sai husi bairru Aimutin, maibé sira mós lakohi atu okupa fali negosiante seluk nia fatin. Sónia Ferreira, STL News.